Ini po ang istorya mapapadapit mga pangga sa aki ni Pay Kulas. Inin aki ni Pay Kulas mga pangga dahil nindo na iahapot matibayin ini sa eskwela. Naguro istoryahan so tulong mag-aramigo si Pay Kulas, si Pay Pedro tapos si Pay Goryo. Nagpaharambugan da so tulong mga pangga kan sa indang mga aki. Ano? Habo nindang ipadaog. An sa indang mga aki. Ngunyan sabi da ni Pay Pedro ngaya pa di an aki ko pa di mo na ihahapot. Ano? Kasali an aki ko sa top 10. Top 10 sa eskwelahan. Matibayon na estudyante. An marka kan aki ko pa di, haralang kaon ang grades kani. Si Pay Goryo naman da mga pangga, sabi ni Pay Goryo, ay mayo yan pa di sa aki ko. An aki ko. Ha? An aki ko pa di, top 1 ini sa eskwela. An marka ka ini puro line of 9. Line of 9 yan. Dikit-dikit ang panganing ma-perfect. Ngunyan, si Pay Kulas da mga pangga, medyo nag-irinit da sa dugo niya. Grabe da ang kahambugan kanduwa niyang padihon. Aram niya man na mga aki keto, mga bulakbol. Mga bulakbol. Dahil siya kumbinsido kan mga top 1 dang iyan, mga line of 9 daan grades. Mga top 10 dang iyan na mga eskwela. Ano, an aram niya, an mga aki keto, mga taplak. Taplak. Oh, si Pay Kulas naman na mga pang-ang duminale. Istoryahan ko kamo kan aki ko, an aki ko, an marka ka ito sa eskwela, 75. Oh, no. 75 an marka ka ito sa eskwela, daog iyan mga aki nindo. Nagtaramda si Pay Pedro, ay garo nga pa di, hababaon man ang maray. So aki ko nga ni line of 9, 95, 96, 97, 98. Tapos ang aki mo, ang marka, 75. Pasang awa bagayan. Garo baga hinirakan sa nakan maestra. Tako nag-74 yan aki mo Pading Kulas, sigurado ako, repeateran. Repeater yan. Oh. Sabi da ni Pay Kulas mga pangga, ay kumalat ka mo, dahil patapos ang istorya. Dahil patapos. Oh. 75 an marka kan aki ko. Iyan, naglalalaog yan sa eskwela, aga sana. Paghapon day na yan naglalaog, o yugo-yugon mo. O, half day pa sana yan, 75 na. 75. Paano pa daw kung whole day? 150 ang marka ka. Ayan. Half day daw ang eskwela mga pagga. Ang marka niya 75. Kung whole day ito, 150. 150. Darog! Minaliit pa ni Pay Kulas, mga taplak pala ng mga akin nindo. Mga pala na mga chikiting nindo, maayo pala binatbat iyan. 75 anaki ko, half day pa sana. Half day. Kung whole day ito, 150. 150.